Mau editan makin keren? Yuk belajar singkat bareng. Bagaimana cara mudah mendapatkan sound effect gratis di DaVinci Resolve? Pertama, kalian masuk ke menu Sound Library, lalu klik download. Kalian akan masuk ke situs resmi Blackmagic. Di sini lengkapi isi data kalian. Jika semua sudah diisi, klik next di pojok kanan bawah. Oh iya, kecilkan ukuran website kalian karena biasanya ketutupan dan nggak bisa di scroll. Ini kalian checklist saja, lalu register dan download. Kalian ekstrak hasil download tadi, buka foldernya, lalu install. Kalian next saja, lalu tunggu sampai selesai. Kalau sudah, buka DaVinci kalian, pergi ke menu Sound Library, klik icon ini, ubah ke Firelike Sound Library. Lalu kalian tinggal cari sound yang kalian mau. Bagaimana? Sangat gampang kan? Jangan lupa ikuti kami dan bantu kami dengan cara klik link di bio supaya tambah semangat.